Здравствуйте, дорогие друзья! Начинает свою работу в эфире телекомпания «Нальчик». Вы смотрите программу о главном и не только. Имя народного артиста Карачаево-Черкесской республики Каспота Тамбиева известно не только у него на родине, у нас в Кабардино-Балкарии и во всех регионах Северного Кавказа. Его концерты собирают аншлаги. Мне недавно удалось побывать в Карачаево-Черкесии и лично встретиться с Каспотом. А съемки помогли мне провести руководство телевидения Ичкекен и оператор Ибрагим Алиев, за что я благодарю их от всей души. Итак, смотрите наш сюжет. Жер башына жаратылган хар инсандын насыбы, ырыскысы да биргесинеди деген оюм халкыбызда эртеден жүрүйдү. Карачай-Черкес Республиканы халк артисти Тамбил ана Каспоттун жашоо жолу бирде өр, бирде эш боло келген эсе да бүгүнлүктө насыбы туткалданды. Ол насыпны кадар аңга берген Фахмуда Тапханы баянды. Аны жазган назмулары, назмуларына макам салып жырлаганы, бар кайгыларыңы, жарсууларыңы унуттуруп, бирде чалбаш таулага өрлетедили, бирде кызыл гүллү, барган жолуңу жасап, жүрөгүнө бир сейир, рахатлык келтиредили. Ул назмуларында, эмжырларында кесини жүрөк сөзүн айта, адамны куанчына куанганын, жарсууна жарсыган эсли оюмлары бул биздин кесип ахмусуна баш урдурган шарт. Көз камата кечеде таң аткалай тас болугун билсе да чык да түшө мынчак киби иңирде күн чыккалай дөңк болурун сезсе да инанма сен жолун жарды десене инанма сен дүнья карды десене инанма сен тотту деселе инанма сен насып жокту деселе эч кайма карсыгызды чыпчык бала уясынан карайды термеледи жеңилесү бучарга боз булутта Аманны марайды Жаңгыр болуп жерди үсүн чуварга Инанма сен жолум жарды десене Инанма сен дүнья тарды десене Инанма сен жүрөк тотту десене Инанма сен насып жокту десене Жан издейди Оюмланы ашкысы Туар күнү бачкы жетип кесене Бир жагадан бир жагага ашыгы Атлайды ул умут түшсө эсине Инанма сен мурат болбай десене Инанма сен жукта калбай десене Инанма жур Күрлегенди десене Адет намыс Күрлегенди десене Үйгізге де игілік құрметлі жамалат. Сіз әрі жырлаға, аламат назымлаға, дыңларға сүйісегіз. Бүгін бізін біле заманығызын өттірсегіз, соқырмасыз деген ұмыттамы. Нектесегіз, Бүгін біз Карачайда Ичкекен елге келгенбіз.
келгенибиздин сылтаобу? Сиз баарыңызды сүйгөн, эм таныган жырчы, эм назмычу Тамбилян Каспотту. Каспот, үйүнө да келик. Хош келиңиз. Сау бол. Энди булай да алында айтып кеткенимче, сени бизде Малкарда сүймөгөн, танымаган жокту. Концертле биле келген заманыңда, Нева сахнада назымла окуган заманыңда, бир да болмаганча, биздин миллет сени фахмына баш урадыла. Ала бийик сөзле да түйүлдүлө. Алай бул халк сени ожир була, назмудан сурада, жашоо халимни билерге бек сүйөрлү. Ма ул сылтауга келгенбиз бүгүн биз бери. Улай өмүрүм кесимди аныкалла айтамада жолдо айтканма. Жыр ба келеди 6-чы класстан бери. Башка затпыла. Фахмы жок күрөшүр керек те 8. Бир кабым сөз үчүн поэзияга тууганча, жырга тууганча, бизнеске да тууган эте болур Аллахтан. Алайт да биз ул затпыла айтырганды жырла келебиз. Назбы жазган, жырла жазган пайдам. Макамда жазган. Биринчи назмың эсиңдеби? 6-чы класстан башлаган эсиң жырла күрөшүп, назмы була күрөшүп. Биринчи назмым Аллай назмым бар эт. Кайдаса жаным, кайдаса? Энтте сүйөмө, сүйөмө. Айны да саңга ушатып, менеңге салам ийеме. Мен айга нек карайма? Насыбым анда болурму? Узакка кеттиң жүрөгүң мени унутмай турурму? Кайдаса жаным, кайдаса? Ой учуп кеткен көгүрчүн. Аллахтан алай тилейми, сени ызыңа келтирсин де. Алай бир. Да соо сен бик жаш заманынан башка. 7-чи класста болом эт дейми, пример алай болот атабы анан Аллайна назмула. Но аны назмулага бүгүнлүктө о заманда назму деп айтылганлыкка бүгүнлүктө аны ким назмулага санайт? Сиздин үйүңүздө жыр бала күрөшкөн, назму жазган адам бар мыйды? Анам атасы жырчы болганды. Эми мен аны танымайм. Адамдарды картла, кубанычта затты барганыбыз болсо айтуучу алла. Бегеман арүү жырлаганды, арүү кеси жазган жырлары да көп болгонду. Назмула макамда мен ана жаныма тарткан болума. Атам да жашоомдо жаңгыз атамды жырлап керешткенмин. Бег арүү жырлаган бүгүндөсүнөн кетмейт. Андан бери билмеймин. Ала назмула жазып башлатып Тамбилары жаны эшитмеген эле. Ана жаным күрөшкөлү узатты. Андан келген болор менге да билмейм. Если слово твое не народное слово, если стих не имеет родную основу, если песню твою не потребуют снова, Карачаю не нужен подобный певец. Если песню твою не потребуют снова, Карачаю не нужен подобный певец. Если сильным поешь листивые песни, если праведным словом не стал ты известен, если истине той в твоем сердце нет места, Карачаю не нужен подобный певец. Если истине той в твоем сердце нет места, Карачаю не нужен подобный певец. Коль всеяден всегда и не знаешь падений ни в мечети, ни в церкви, не знаешь молений и народную боль не озвучишь в творениях,
Карачаю не нужен подобный певец, и народную боль не озвучишь в творенье. Карачаю не нужен подобный певец. Назму жазган заманда былай жүрөгү бир затка тартмаса, жүрөгү бир затка былай талпындырмаса, назму жазган кыйын болады. Сени эмне затты көрлөндүрөдү назму жазарга? Көлүм бир бек кубанса, мен бир бек жарсасам жазуучума, назмуга. Булай кесе алына келет, булай калай кесе да. Олтуруп бир кабымлаша, алла поэтлерибиз, композиторларыбыз бар эсе да билмейм, мен барып бир назму жазып келейин, макам жазып келейин деген менде алай болмайт. Айтама да бір башыма келгені біле жазылған етең болы. Адам сөз үшін. Аннан сұра сұрап, не де келтір алмаймын өнәңе. Жұқларға жатса қалай жұқлап қалғаны білмейді адам. Кімен Аллай бізат болып, келе болым деп. Көліме келеді. Білмей, мен әністің жұға айта алмаймын. Қалай келгені, қалай. Мақам далай келеді сөз үшін. Назмыны, иген назмы болса, мақам осы атты кесе алына келіп болады. Нөбірінші, мақам келгенде болады. Андан сура аңга көрө, ораз мерге көрө назмы жазганымда болот. Түрлү-түрлү айтырга. Удахновение булай күллөнсөм, бир затка не тишируу нариулугуна кайдан, не кайдан булай айта алмайм мен аны булай жашоодо. Жооп таба алмайм булай менен. Каспот көп болмагандай басмадан сени атланайык кубанычка деген бу аламат назмы китабынан чыкканды. Суратта басмадан булай китаплар чыгарган белгилисиче алай тынч иште түйүлдү. Эчте да саңа болушкан адамлар болурлар. Да Аллах разы болсун. Аллах энди кесин адамлар кесини килиги. Чоча айланы алим Москвада турат. Хасаниядан дикеси. Ол жырларымы жаратып мени. Сау болсун. Аллах разы болсун. Китабым болчу арткан. Спонсировать жол эткен. Сура бу назму китабында сен белгили адамларыбызга, шуюхларына атап. Малкарда да бар хау. Хау малкарда шуюхларына да назмула атагансы. Аладан бир каумун окуй. Бир Аллахны жүрөгүндө сагынган, Аллах десең халкым дейсе ызыннан, малкар десең, башын көкке жетеди, сен эткенни халкына ким этеди. Сени кибик кимде сүйсе милletни, кимде этсе халкка колдан келгенни, көк жүзүндө жазылыр эт атыбыз, милletлерден баш болур эт халкыбыз. Башка журтну алтынынан багалы, көрүнөдү сенге журтну багыры, айтсала да жаңгыз адам эл болмас. Сени чала болмаса да эл оңмас. Халаллыгың жүрегіңе сыйынмай, су ішмесі жарсығанны тойдурмай, алғышлада айтырча сыйын халин, сен халқымы нақұтташыса әлім. Зорлық жетіп жұртсыз қалып халқыбыз, сүргін отта көсеу болып жаныбыз, жұртқа қайттық белімізден үзіліп, түз жартыбыз құм түзлеге көміліп. Тажал халқым, заман жумаз жараңы, тамла күнің болур еді қараңы, болмасала алим кебік улалла, байрақ болып халқ алында барғалла. Чөчай улу, алим теңім жолдашым, шам малқарны хар битімін қарташым, мен көреме, хаман сені көзіңнен, көлім жарыйд сенге теңім дегеннен. Хар бір күнің сейір бола жомақтан, тау болғыншы шыққан түтін ожақтан, жаша теңім сен бар есің халқымда, ақыр күнді шошлық болыр жанымда. Мен Каспотны көптен берді танимы, жырларына аннан да алғадан танимы. Еште тұрғамы бігін бігече, мен ұзақ жолада жүрі әйленген адамма, аны жырларын салсам, жолда қысқа көрінеді кесімді,
мағаналы жырлаға, әрі жырларына тыңғылай-тыңғылай, бір қауым сағатыны әрікіне келі арама қалай тыңғылай ма. Аллай жырчыла көп тавар, түйісі деп мен ақылымда алай келеді, бір қауым адамлаға тыңғылай келсен, дәбір әкі жырына тыңғыласаң, өже арып башлайсан. Қаспотын жырларына не көп тыңғыласам да мен арымай ма. Бірің қуанш келсе, сәби туар көзі жетсе, бек көп ата іздейділе, ұлан туса сүйеділе, бек көп ата іздейділе, ұлан туса сүйеділе. Менге насып берсе, аталып нысына десе, мені сартым қыс чықтусын, төрім жарып мүрден толсын. Мені сартым қыс чықтусын, төрім жарып нүрден тұлсын. Қызың болса жылу болыр, үйің аштан судан толыр, қонағыңа қызың қарар, рахатлықтан көлің тояр. Рахатлықтан көлің тояр. Қызың болса отың жанар, тазалықтан үйің жашнар. Арбазыңда жан қос жағар, шорбатыңда бұл-бұл жырлар. Арбазыңда жан қос жағар, шорбатыңда бұл-бұл жырлар. Қызың қарар керекліңе, қызың балқам жүрегіңе, өліп кетсең ауру күшле, қызың жылар оятам де. Өліп кетсең ауру күшле, қызың жылар оятам де. Аллах менге насып берсе, аталық нысына десе, мені сартым қыс жеттусын, төрім жарып нүрден тұлсын. Мені сартым қыс жеттусын, төрім жарып нүрден тұлсын. Мені сартым қыс жеттусын, төрім жарып нүрден тұлсын. Бұл сағатта жәшау қалыны алып қарасақ, көп түрлі ойымла жүрейділі. Бүтін дама бұл искусстваға қатышырча, разылықларын бермеген атала, анала бардыла. Ол жарсуыл ішке санаймса сен? Біздің милетте не қадар көп жерсіміз болса, әрі жерлаған жерсіларымыз көп, мен көріп тұрамамаз. Бізде, сізде де бұ жан, о жандан дертмі қайдам. Бір милет болғалыққа. Алхамдулиллах деймі, мен әңгі бек разылығым береме. Не қадар біздің милет жазған да жерлаған да не қадар көп болсақ, о қадар айдам қалған милетлеге де үй көрінді біз, мен әңгілағанды. Алайды, Аллах бізді милетіні баллай әрі жүрчыларымызды көп етсін, әрі жүрчыларымызды көп етсін. Ема сөз үшін, Қайсын Күлиев, ол бізді милетіні
жерінің башына кетіріп кеткенді. Альберттің бір немесі бар еді, фестивалға барғанда Саратовты. Розенбаум, Булат Акуржава жүрейді отырып, қайсы тілде сөйлесіп сұрғаларында, қайсын Кулиевін тілінде деген. Ол бізге де ұлы сыйды башымызға. Алайды да, сөзшіме қайсынша атларын айттырған, Қарашайда Малқарда да, Алла жырчыларыбыз, Алла назмышыларыбыз көп болса башымызға бек сыйды ол біздің. Алла көп етсін, Алла. Сен үйбі ішен біле, екі жаш біле бір қыз өстіргенсіз. Алла жырға, назмыға, фахмулары бар ма ба? Аллахи жоқты. Мен айтамы да, бір үйірде бір жырчы болса ол ұзып бола болу ма? Күлмелі келі, ол дәмен болып шыққан ба? Тек десең, енді, мен көрмеген бәйтір, Алла не жырлап, не разымы жазып, не мақам жазып. Білмеймін, Аллах айтса, бұладан туу Алладан, туу Алладан болды, бұзат болды түлесе, бұлада қарып, ол басқа ішлерлі күрешелі. Жырлаға тыңларға бек сүйгелікке, кесілері де біздің жырлаған жырлаға тыңларға сүймейлі. Да, шынды жаш түл алайды да. Бары шеркесілі жырлаған жырлаға тыңлайлы. Биштаф, Қайдам, Тагалеков. Ана айтқаным, Аллах разы болсын, қожалаға тыңлайы сөйледі, жырлаға тыңлайды да. Айтырша, әшті омалай, біз үйірдіп, мен ме, мен де, жүріні бардырған. Біз жашағалды 33 жыл болады, ән, искусство бұл күрешкен, творческий адам бұл ба жашаған қиын деп дайтал да, қиын затты көрмей ме, ән, бола болып жашауда көп түрлі зат. Но, жоқ, мен де қолымнан келгенше көтірге болшуға күреше ме? Мен жарар зат болса, мен әтер зат болса. Мен шуғырға қайдан шуғырымың үйге тергезілгенше, ол да жыры балай кесі сүйгенше болғыншы күрешіп тұрады. Тамам, әді, 10 кере жаздырға болықты бір жырына. Кесі жаратқанша болғыншы барып тұрады. Сонра, немет, жаратса уже Менге де көрістет, менге де сорат. Мен де аңлағаным чаблай алай деп неметірге күрешеме, кесім аңлағанына. Как зритель, как зритель. Башқа жырласа, не мақам салса, жаратырық мен, жаратырық түрмен. Алай немете барамыз. Айдан да көрдім жолымда сені. Қарамың тартат, қоймайды мені. Közle közlege cılı tögülle Cüreğim esim sana el delle Tatsık bolganma çıday almayma Aramız tengiz aklay almayma Unutma beni pek süygenimi Süymeklik nasıl dökün cerimi Kaydan da gördüm yolumda seni Karamın tartar koymaydı beni Gözle közle geç yılı tügülle Cüreği besim sana yel delle Sen köklü körgense deyip aytırga da bolmayma sen alka jaş adamsa Alay sen jaşağan dünyada Қарзатта бұлай бір ызда барып тұруға амалы жоқты. Некте сен адамны жарсулы күні болады, қуанчылы күні болады. Астролизатқа түвемейді адам жашай келген дүниясында. Сені бұлай жүрегіне бек жарсыздыған. Аллахи биллахи, бұл ата анала қарып, қолғалып сәбилерін күрешмесе болдық түрлі. Бегемен дүнияға, бегемен бұл дүниябызда бегемен жатлаға кетіп барамыз сатты. Маңға бек жарсыймын. Қуандырғана мезет еті түшінді? Сахнада бір жырлай тұрғанды көрсем, әрі жырлай. Не де болсын, бұл тәрісіне бармай, түз затлан еткен затланы көрсем, бұлай, Аллах үшін әтілген затлы, барыды. Мен әңгі бек қуанам ұлай, жарш төрі бізге. Анда болсын, мұнда болсын, қайда болсын, келіп балай сірелі тұралы салам әлікім дерсе сөзсін, бек қышуын көрінеді. Сені жырларыңда, назмыларыңда, сені жүрек қалалығын, белгілі болып тұрады.
ул сени аттаң анаңнан алынган илишанмыды ул ого секесин сәбиликтен уай мен былай жашарга керекти деп былай жолун кесинни тапканса Аллах Аллах буйрган просто мен кесинни адамды кесинни чук болмайт мы предполагаем Бог располагает как говорится Аллахын Аллах буйрмай адам кирпик кагалмайт лейла значит Аллах менге бу жолун берген мен алайын лай анс кесин сайлап алмаган мен бу жолун алайттан да алып барасан китче заманынан адам сөз адамды белгиледи сабини не направление кайгыр кетер мен Аллах билмеймин жазыксынган меткен доосу калай көздөн карап бергенин мен Аллах бу жолун берген тендан улла бара бара мен картта болгонмун мындан ары башка кишилерге көзүм да карайт ол факт муну Аллах менге бербей муну эмнек бергенсе деген күнлөрүм да болгон кайдан ну бир жанды разыма мен Аллахка берген затына мен Каспотну бек сабилей тааныйма кичелей да ол пахмусу белгилүү болуп жырлай кез алынан эме тайланейт артта уже бу жырларыны хар жырыны маганасы жүрөккө кирип прямо жүрөгүнүн ичинен авазы неме чыкканча хар жырыны маганасы алайды Каспотну бу жыр жанынан түл башка кесини адамлыгынын үстүнөн бир немесин айтайын двоюродный карнашымы эгечи карнашы да мында болмагала баары да Свердловскийде жашый эле ошол саатта кеси мында калып кеткен эт да бир бейге ауруп калса Каспотну табып келеди двоюродный мешинасы була алып Нарсанага больницага барабыз да барсак эки буту да деңиз болуп врачлар корккандан больницага да алып койгон эле ызыбызга кайтып келе турганларга калай тийген кесин да немем кыйынды деп аңларык болор дейт да сура Каспот айтат жашытын ауруган эштирмей эле угай муну үй келтмейт да конзаводдун больницасына илтейин мен атамындан да жаттырып чыкканма дейт да конзаводдун больницасына келебиз главврачын тапмаса үйүнө барып главврачыны үйүнөн алып келип сүйлөшүп малайда больницага салабыз сура мен үйгө жетип кайтайын бир шуурчук этип дейме да кетебиз келсек ол тумбочканын үстүндө болмаган көгөт баш жок ялла ким келип кеткен десек о биягындагы жаш келтирип кеткен дейт да аны чырттан да унутмайма бир да ул адамлыгы үстүндө де калган затка көрө былай дегенине ол жырны тышыбла да кыйналганыңа кыйналдыкты кубанганыңа кубандыкты адамдын үстүндө эмне ийги немеси боло бар эсе мабу адамдын үстүндө де Түбетті да саңа Сайырды қатерсіз Сайырды көпсіні Жыламуқ теңізде Чуынды сыпатың Орланған насыбым Көзіме көріні Жаралы қанатлы Ожаңыз қанатлы Келеске уяңда Жараңа қарайым Көп сарқан қаныңа Бір байлау салайым Сауати бұчырып Ызыңнан жылайым Ажашқан қанатлым Алданган умутум Күнүмө аваткан оймудак булутум Кечирек түбесем айтырыкмасаңга Жар сууну каларга умут этме маңга Жаралы канатлы Ожаңыз қанатлы Келеске уяңда Жараңа қарайым Көп сарқан қаныңа Бір байлау салайым Сауати бұчырып Қызыңнан жылайым
бұл искусствоға қатышқан адамла бір-бірде зар болалла. Ол менен егене жазды, ол менен егене жырлады. Топ толулал әйлі бүгіндерін көріп бұраманы барынды. Мен алай аңғылайыма сөз үшін, дағы дәтті дінге қайтмай болмайыз, Лейлі. Зарлықны Аллах тамам сүймейді, зар адамның. Нек десең, Аллах аны бұйырат адамға, оланға Аллахны еткен ішінде зарланған жа болады. Хаммат пайғамбарымыздың, саллаху алейхи салам, Аллах хадисі барды, қияма күн Аллахны терін айтады ол. Адам бір кере зарланса дейді, еткен игіліклері, суаплықлары дейді. Құрғақ ағаш қалай күйері, салай күйер дегенді. Жәңіз бір кере зарланса адамға. Аллах сақласын, ұлы жазушыларымызда затта да барлы ұлы затла бізді. Жаш төрліні қой. Пайет, пайеткер ішкен афенді, афендіге сөз үшін Аллай айту бақты. Адам құралғалды, енді әнұл білмейме. Адам құралғалды келген затлылалы бар. Ну зарлығы кетірілді Аллах сақласын. Мен мапсатта сөйлешкен сөздерімізге көре, әңгі ұшашырақ бір назымы бар етті. Айна бір тыңлағыз. Не тейім, енді қайры барайым, жарысуымы бүгін кімге айтайым, жүген салып, гемудама мінейім, абрек болып, дорбуллаға кетейім. Тору атым, сенсе теңім қанатым, жан бералық сенсе мені амалтын, жаңы сенсе мен шаңған жерді жан, кече күн да мені алымы сақлаған. Таулы халқым, көп қиылық көрген халқ, сүргінде де намысыңа болып сақ, бүгіллікте рахат көкні түбінде, нек жұқарғант сый намысың үзіңде. Өхтем халқым қайдадыла жаршыларың, миллет үшін аямаған жалларын, кетіп барат адетіміз, сыйыбыз, дүния малға құл болғанды мұйыбыз. Жыртқыш болған жүрегіміз қолыбыз, ұшағанды маулытыбыз тойыбыз, апендіміз ұнытады зікерін, әсте санай қызенінді әлтірін. Бүгін халқыны үшке төртке бөлгелі, жаудан тойып жарлылаға күлгелі, жарсығанға су бермеген суапқа, машқар күнде не айтырсыз жуапқа. Октоб етіп атылтсам да жерімі, күшім жетмейт үйатарға халқымы, жүген салып гемудама мінейім, абырек болып дорбуллаға кетейім. Тору атым, жаңыз теңім қанатым, не етейім бүгін халқым амалтын, мен турама бөлінгенше тубаңға, қылфу оқуй жүрегіме дарманға. Қаспот, сен 7-ші кластан оқына сүймеклік назмыла жазып башлағансы. Сағат тауа, бардырамса ол жолыны? Енді ол жол бардырамса, аттар бардырамыз, Аллах айтса ол жүрегімізден тура кетіп қалмағанды. Не қарт болған есекті, алайы малқар қызға атап назмы жазғаным. Бөлек жылланымынан ала, аны бұра құйым Лейлі. Сүйе білген, жүрек берген Аллахыма, жаным құрман болып тұрыр өмірге, мен келген ме құш жүрекілі малқарыма, көзлеріңе көзлерімле түберге. Сүймекліктен басқы жетіп өрлер едім, көптен сенге жұлдызланы жиярға, ақ бұлытқа жүген салып жерлер едім, сен шақырсаң сенге ұчып барырға. Қарыны тешіп шыққан жан қозны төзімін, бер Аллахым сүймеклікні жолында, жандетке де қаратмаз әммен көзімі, кеше күн де болып тұрсан қатымда. Сау дүнияны ариулығы жарақлығы, болған шады бары сені үсіңде, милетіңе жұмышақлығы, тазалығы, көрінеді сені айбат бетіңде. Сүймеклікні тұзағыннан ұшқын алмай, кет алмайын турама малқарыңнан, көзлеріңе жылуыннан мен той алмай, жашар едім кетмей сені қатыңнан. Жүрегімі мақамын сені ішталмасаң, тақырлығым ертір бұзны қарны, мен біргеме сені алып кет алмасам, кетерік ме алып саулай малқарны. Қаспыт, сен қалай үйірді туғансы, сені атаң, анаң? Атам ғарып, жәндетлі болсын, 9 жыл ол бізден кеткелі. 3 жаршылы үш қыз болып, алай, үшкеміз. Аллах ашқұрла, анам сауасын да, 83 жыл болғанды.
Қазпот жараған, мені жарама, жаныма кіші жарамайды. Жарамайды. Бір Аллах, ұл Аллах, сейл Аллах. Не тезе деп, малай сорып тұрады Аллах бірді. Өтірікні айтырық түйме, қалайса деп. Маблайға келтіріп, қаным алдырады, капинца салдырады, үйде етіп тұрады. Қар неме қарап тұрады. Алтысы бар да, бір жанын алып тұрама. Ну, айта Аллах, қазпотын тағып қойғанда, болымса деп, айта Аллах. Аллах бірді. Ау, қазпотла зәриманын тапқан болсам да, ұялмай тама таманам. Бек жарайды жаныма, ма бұ қызы да өлшеліп, ма пати. Бар да бек игі көріп тұралла жаныма. Харамлығы жоқты, бұртта халалды, керті халалды. Ну, мақтаған жарамайды үйдегісін, баласын мақтаған жарамайды. Халқ көреді. Аны кассетасы, аны немесі, бек сүйе бізді, малқарда қайда да бек айтып тұралла. Бір Аллах сейл Аллах, Аллах бірді. Бізге қараған аналаға не айтырға сүйегіз? Бізге қараған аналаға да Аллаху тағыладан Аллах бір ұзақ жашау беріп, Аллаға да бір қуаныш жашау беріп, ұзақ өмірлері ұзақ болсын. Қалай мұрат ете еселеді омратқа. Әсілерінде болмаған білмей тұрғала бір насып та, бір саулық та, бір еселікті Аллах берсін. Анасыз ұлақ жылайды сарынап, мен тыншылық табып жаталымам, көп тұрдым. Анам бетіңе қарап, сеннен әрі жан табалмам. Ма бұ дүнияны қары жерінде да, қар үйір болсын аналы, инан мені көп теңілерімде да, тапмадым сеннен бағалы. Мұратларымы саңа айтама, бұйырсаң қала қаларға, ұзақ жолымнан саңа қайтама, ана қолланы сыларға. Жауса да жауса да бүгілі тоқтамай табиға турады жауымнан той алмай тұрған кебі көлім тоймай насыптан Қорқмазым жауымнан бораннан қардан да сен шақырсаң өтері кедім жардан да сен шақырсаң кетмез едім қатыңнан Қорқма зәм жауымнан, бораннан, қардан да сен шақырсаң өтері кетім жардан да сен шақырсаң кетмез едім қатыңнан. Атыңы айтама, жуап табалмайма, бұл жашау теңізде сенсіз жүз алмайма, жол айыр алмайма, жоқты қыбыламам. Қайры қарасам да сені көр алмайма, насып жұлдызымы көктен үз алмайма, ашқы мұратыма сенсіз жет алмам. Қайры қарасам да сені көр алмайма, насып жұлдызымы көктен үз алмайма, ашқы мұратыма сенсіз жет алмам. Қаспұт сені бек сүйіп сақлайдыла бізді. Ұмытың бар ма келерге? Аллах айтса, көп тұрмай барға деп, Аллах бұйырса қылым алайды. Жаңы жырларымда барды. Айтырға, бұл жырларымда қалғалла қалған жырларымша халқыны қуандырыла деп бек шанама. Аллах айтса, көп тұрмай малқар халқы жіберге деп тұрмай. Бүгін бізге қарағаллыға не айтырға сүйесі? Енді малқар халыққа қашан дегелік ашқылық тілейме қарашай малқарға Аллахтан бұл возражение деп бір жиылуға шақырған әлемені бөлек жылымынан алған ары жазып барған бір назмым бар еді ана құрғы тілейме қашанда да қамшы тиет оңсызға сені жауың түшке ет бұ болымға бұшуыңынан жылайдыла жырларым не қиылық көріп келдің малқарым. Оңлыларың қазаватқа кеттілі, оңсызларың көчкен азап шектілі, тау жұртыңда тыбыр отың жұқланды, менгі тауым сені зыңнан жылады. Изледілі түбетерге халқыңы, тепледілі топырағыңы ташыңы, бұл-бұл мақам ұшаған әді күйге, малқарымы атқан әлі өлімге. Сынасаң да жан төзмезлік палақны,
жүрегіңде сен сақладың Аллахны, сүргінде де бүгілмеді милетің, зорлық оттан ерімеді иннетің. Сен сақладың иманыңы, дініңі, тас етмедің намысыңы, тіліңі, жүрегіңде иман болса көлің шош, жұртың болса қалған зата бара бош. Ұшаса да сауыбыз да өлгенге, шүкір Аллах, жеттік жеттік ол күнге, азат болдық жұртымызға қайтырға, өлгенледен жұртқа салам айтырға. Сөзім жетмес төзіміңі айтырча, күчім жетмес бұшуыңы чертірча, құрш темірден ешілген шатқадарын, тау қаласы, нарт баласы, малқарым. Насып сені тыбырыңа хош болсын, хар арбазын берекеттен толысын, жырларыңа әжу өте тауларын, өмірілеге жаша мені, малқарым. Мұннан арысында да тұтқан ішінен қуан. Бізді назмыларын бұла, жырларын бұла көп жылланы етті да жүрегімізге рахатлық та, қуанчты келтіре тұрысы деп ішанам. Аллах разы болсын сізге де, Аллах. Ем көрі құйыныңыз сізді да, Лейла. Мавлай бізге келіп, бізді передачыларымызды ете тұрған болсын. Аннан ұлы жарсу, сізге де халқыңызға да Аллах беріңізді. Сау бол. Наверно, уйду я туда, где без души людское, туда, где обман и предательство всюду в чести. Я верил всегда, что любовь — это дело святое, и я лишь хотел это чувство тебе донести. Я верил всегда, что любовь — это дело святое, и я лишь хотел это чувство тебе донести. И Бог мне судья, как я честен с тобою до вздоха, в словах и в стихах никогда я, родная, не лгу. И если б кто знал, как мне больно в душе, как мне плохо, мне видно, нет места с тобой на одном берегу. И если б кто знал, как мне больно в душе, как мне плохо, мне видно, нет места с тобой на одном берегу. Всегда я боялся по жизни прослыть пустозвоном. За каждое слово готов я предстать пред судом. Тебя я люблю, может быть, вопреки всем законам. И пусть целый мир, надрываясь, трезвонит о том. Тебя я люблю, может быть, вопреки всем законам. И пусть целый мир, надрываясь, трезвонит о том. Я без тебя никогда уже прежним не буду. В распутстве обмане и слепшую душу сгублю. Тебя я прошу, не таи на меня ты обиду. Прости ты меня, что тебя я так сильно люблю. Тебя я прошу, не таи на меня ты обиду. Прости ты меня, что тебя я так сильно люблю. Прости ты меня, что тебя я так сильно люблю.